Vers toi, Seigneur, j'élève ma voix pour t'adorer, mon Sauveur, mon Roi. Reçois, Seigneur, comme un doux parfum, l'amour et le chant de mon cœur reconnaissant. I love you, Lord, and I lift my voice to worship you, oh my soul, rejoice. Take joy, my King, in what you hear. Let it be a sweet, sweet sound in your ear. Oui, Seigneur Jésus, en cet instant, nous venons devant toi, dans ta présence, rechercher ta face. Nous reconnaissons, Seigneur, qu'il n'y a de Dieu que toi, qu'il n'y a de Papa qui sait prendre soin de nous que toi. Et nous voulons te remercier avec nos chants, avec nos prières, pour ton amour infini, pour le pardon de nos fautes, et parce que tu prends si bien soin de nous chaque jour, malgré les difficultés et les soucis. Merci d'être notre roc, merci d'être notre réconfort, et merci d'entendre nos requêtes et nos supplications qui montent vers toi en cet instant. Au nom de Jésus. Amen. Chers amis, nous voici encore une fois ce matin dans la présence de notre Papa céleste, de ce Dieu d'amour qui prend soin de nous chaque jour. Matthieu 6 au verset 26 nous dit ceci : Regardez les oiseaux du ciel, ils ne sèment ni ne moissonnent, et ils n'amassent rien dans les greniers, et votre Père céleste les nourrit. Ne valez-vous pas beaucoup plus qu'eux ? N'est-il pas réconfortant de savoir que nous comptons aux yeux de notre Papa plus que les oiseaux de ce monde ? Et ne voulez-vous pas ce matin remercier Dieu pour son amour à travers ce chant, Mo Papa si pena twa ? Mo papa si pena twa, mo kouma enn orfelin. Mo santi mwa tousel, bien lwin ar twa, to nek poz lame lor mwa, tou mo tristes disparet. Mo santi mwa reviv, sa fer mwa anvi sant pou twa. Mo papa, to tou pou mwa, si pena twa, pena mwa. To donn mwa lavi, fer mwa vinn to zanfan, to'nn ouver mo lizie, to'nn pardonn tou mo pese. Mo renet de nouvo, sa fer mwa anvi sant pou twa. La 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 la. Depi to tronn, larivier lazwa li koule, li koul dan mo lavi, dan mo leker. Depi to tronn, la la la, larivier lagras li koule, li sanz mo lavi, li fer mwa renet de nouvo. Luc 12, au verset 29 à 31, nous rappelle que notre Dieu prend quotidiennement soin de nous. Et il nous rappelle aussi que notre priorité n'est pas de chercher ce que nous buvons, ce que nous mangeons, mais plutôt de chercher le royaume de Dieu. Et vous, ne cherchez pas ce que vous mangerez ou ce que vous boirez, et ne soyez pas inquiets, car toutes ces choses, votre Père sait que vous en avez besoin. Cherchez plutôt le royaume de Dieu, et toutes ces choses vous seront données en plus. Disons ce matin encore une fois merci à Dieu, parce que dans son amour, il sait aussi ce qui est plus important pour nous, ce qui est le plus important à rechercher, son amour, sa grâce et le royaume de Dieu. Cherchez d'abord le royaume de Dieu et sa justice. Et toutes choses vous seront données en plus. Alléluia, alléluia. L'homme ne vivra pas de pain seulement, mais de toute parole qui sortira de la bouche de Dieu. Alléluia, alléluia. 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 Alléluia, alléluia. Vous qui peinez et dont le fardeau est lourd, je vous appelle. Venez à moi et je vous soulagerai. Alléluia, alléluia. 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 Alléluia, alléluia. Comprenons l'amour infini que Dieu a pour nous lorsque nous prenons conscience de son soutien et réconfort au quotidien. Nous ne pouvons que compter sur Dieu chaque instant. Nous ne pouvons que nous abandonner entièrement à lui et le laisser remplir nos cœurs de sa paix, de son amour, de cette tranquillité que Dieu seul peut nous donner. Seigneur, ce matin, nous sommes là aussi pour t'offrir nos cœurs et pour t'offrir notre vie tout entière. to you. Everything I've been through, use it for your glory. Lord, I offer my days to you, lifting my praise to you as a pleasing sacrifice. Lord, I offer you my life. Lord, I offer my life to you. Everything I've been through, use it for your glory. Lord, I offer my days to you, lifting my praise to you as a pleasing sacrifice. Lord, I offer you my life. Things in the past, things yet unseen, wishes and dreams that are yet to come true. All of my hopes and all of my plans, my heart and my hands are lifted to you. Lord, I offer my life to you. Everything I've been through, use it for your glory. Lord, I offer my days to you, lifting my praise to you as a pleasing sacrifice. Lord, I offer you my life. Oh oui, Seigneur, tu nous vois, nous, tes enfants, en cet instant. Nous qui confions en toi, nous qui nous attendons à toi seul, parce que nous avons vu comment ta main nous a guidés jusqu'à présent. Seigneur, nous voulons encore que tu nous montres le chemin à suivre, la voie où tu veux que nous marchions, parce que toi, notre chemin, tu es notre vérité. Qu'en cet instant, nos vies tout entières te soient confiées. Lord, I offer my life to you, everything I've been through. Use it for your glory. Lord, I offer my days to you, lifting my praise to you as a pleasing sacrifice. Lord, I offer you my life. Lord, I offer you my life. Amen. Bienveni dan nou lemision Poz. E mo ti anvi mintnan ki nou pran enn poz e nou pas enn moman avek laparol Bondie, avek Zezi. Alor, mo ena enn pom dan mo lame, mo ti anvi manz li. Aparaman, li paret bon, mo gout li. Sa pom la, mo aste li ser. Aparaman, li bio. Se bien bon. Enn bon pom. Zot anvi goute? Azordi, mo pe manz enn pom devan zot. Zot pe get mwa atraver zot lekran. Me zot pa pe gagn gou la. Se mwa ki pe gagn gou la. Le gou de sa pom la, zot pa konn li. Parski se mwa ki pe manz li. Alor, avek zot, mo ti anvi ki nou al fer enn parkour avek Bondie. Ki nou kapav al trouve kouma Bondie ete. Alor, nou pran enn listwar. Listwar ki trouv dan Labib, li trouv dan le kat Evanzil, e nou pou al regard set listwar. Listwar ki boukou dimoun kone. Enn listwar kot bann personn, zot kontan rakont set listwar. Parski tou le kat Evanzil rakont set listwar, se enn moman kot Zezi pou nouri 5000 om. Li dir nou 5000 om, savedir ke pou ena plizier personn, kapav 10 000 personn, sertin inn estim sa group de personn ke Zezi pou donn manze la, a 10 000 personn. Alor, dan Zan sapit 6, nou trouv set listwar. Li pou ena li dan Mark sapit 6 osi, e dan lezot evanzil, zot kapav al rod li touzour. Alor, Zezi pou la, li pe ansegne, li pe ansegne, li pe ansegne, e inn ariv tar, bann disip pe gagn traka, kouma tou sa bann personn ki devan zot la pou et nouri? Zot pou gagn fin. E la, zot dir Zezi koumsa, be, ranvway zot, dir zot al dan lavil ki akote, dan bann vilaz ki akote, zot kapav aste manze, e zot manze, parski kouma pou fer sa? Alor Zezi pou dir zot, zot pa bizin ale, les zot lamem, donn zot manze zotmem. Li pou dir so bann disip la, donn manze zotmem. E la, bann disip pou etone, dir koumsa, nou pena boukou, nou ena zis 200 dinari. 200 dinari, pa pou ase pou nouri tou sa bann personn la. Zezi dir, bizin donn zot manze noumem. E la, bann disip pou esey rode dan lafoul, zot pou mars, marse, zot pou rode, e zot pou trouv enn garson. Enn zenn ti garson ki li pou ena sink pin e de pwason. Li pou ena sink tipin griye e de pwason ki'nn griye avek li, li pou amenn sa. Dan Zan, li pou dir ke sa sink tipin la, se pin dorz. An angle, se barley, se pin dorz. Sa ti azou ki Zan pou mete la, pin dorz, li interesan. Parski se pa farinn dible, me se delorz. Farinn dible pli ser, lorz se enn ba kalite de pin. Alor, sa ti garson la, efektivman, li ti ena so dipin, lorz, ki pena gran gou, le gou pa ti extraordiner, parski se pa dible, se enn garson ki vini avek enn dipin sinp e pena okenn valer. Aparaman, le ti garson, li pa tre ris osi, parski li vinn avek bann pin dorz. E bannla pou pran sa dipin la, zot pou donn li Zezi. E nou konn listwar. Listwar, Zezi pou pran lepin, li pou fer bann personn met zot an ran, zot pou asize sir lerb, e Zezi pou koumans partaz lepin pou zot tou pou gagn dipin pou manze e dipwason. Me mwa, mo ti anvi ki nou konsantre sir le ti garson. Sir sa ti garson la. Alor li, nou esey rakont listwar, nou esey met li dan listwar, li pou sorti kot li lematin, li pou dir so mama, mo pe al regard Zezi koze. So mama dir li koumsa, alor, pran kelke pin, pwason ki nou ena, e nou pena meyer soz, pran sa, to ale. E to manze, pa dir ki to pa pou manze. E le garson pou pran li, pou ale, tou zwaye. Li pou pran li, pou ale, pran so dipin, li pou ale. So mama dir li, li ti bizin terminn so dipin. E la, mo rapel, lorske mo ti ankor lekol, lorske mo ti ankor piti, mo mama, a sak fwa, chek dan mo sak si mo'nn fini manz mo dipin. Parey kouma boukou bann paran osi, nou kone ki nou bann zanfan pa manze defwa lekol, zot manz zis linteryer e zot kit seki lexteryer la. Lamama sirman inn dir a so garson, manz lepin e lepwason. E la, le garson pou vini, li pe ekout Zezi. Sa fer lontan ki li pe ekout Zezi, li pe ekout Zezi, li pe kontan ekout Zezi, li pe konpran ki Zezi pe dir. Defwa, li pa pe tro konpran, me li pe kontan et la akote de Zezi. E lorske le disip vinn kot li, li pe rod kelke soz pou partaze, li dir, vwala mon panie. Li pou donn so panie dipin o disip. Kifer? Parski so panie ki li pou donn a sa disip la, li kone sa disip la pou al remet li dan lame de Zezi. Alor, nou kapav Met enn poz la e reflesi. Reflesi pou keski sa zanfan la inn done. Inn donn so dipin ki pena okenn valer, parski se avek delorz ki inn fer sa dipin la. Li pou donn sa Zezi. Pou li, le pli inportan, se done a Zezi. Le pli inportan, ki mo pe donn Zezi. Alor, li pou done, li pa pou gete ki valer ena. Li pa pou regarde ki valer so dipin ena, ki valer so pwason ena. Me li pou donn Zezi. Nou konn lafin listwar, Zezi pou miltipliye so pin. Kan nou donn Zezi seki nou ena, pe inport valer ki ena, ki swa mwind ou gran, ki se swa peti ou boukou, Zezi pou pran swin de li. Alor, invitasion ki mo anvi fer zot, se ke anou donn Zezi. Anou donn Zezi seki nou ena, parski Zezi kapav miltipliye li. Anou donn Zezi seki nou kapav done, parski Zezi kapav fer bann benediksion avek sa. Alor, le ti garson, li pou pran so pin, li pou pran so pwason, li pou donn sa disip la, disip la pou pran so pin e so pwason pou al donn Zezi. Dan latet de se ti garson, li pa pe donn 5000 om pou manze, li pe donn a Zezi. Pou li, li pa kone si pa Zezi pou fer mirak ou pa pou fer mirak. Pou li, Zezi, se a Zezi ki mo'nn done. Se Zezi ki pran sarz de seki mo'nn done. E mintnan, Zezi pou pran sa, li pou koumans, li pou priye dabor e li pou koumans koup, kas lepin, li pou koumans fer an sort ke tou lemonn pou gagne. E afors ki Zezi pe kas lepin, pe kas sa bout de pwason la, Zezi, le ti garson pe regard dan lame de Zezi, e a sak fwa Zezi pe partaze, partaze, pa pe fini. Le garson, enn sourir dan so vizaz. Li dir, "Regard lepin ki mo'nn done." La, Labib dir nou ki tou lemonn pou gagn de lanouritir, tou lemonn pou manze. E li dir nou koumsa, zot pou rasazie. An franse, pou dir rasazie, an angle, pou dir zot pou satisfe. E la, premie kestion ki mo poz mwa, se, kan pe dir zot rasazie, zot satisfe, ki sa ve dir? Setadir ki zot vant inn plin, wi, me osi ki zot apresie sa repa la. Zot apresie sa dipin la, zot apresie sa pwason la, zot kontan e zot satisfe ar seki zot manze. E la, listwar dir nou koumsa ke pou ena bann panie de pwason e de pin ki pou reste. Mo anvi konpran, mo anvi imazinn ankor plis ke sa dipin e sa pwason ki bann personn inn manze, ki sorti dan lame de Zezi, inn gagn lot gou. Inn gagn meyer gou, se pou sa ki zot satisfe avek sa. E la, zot tou pou manze, mo ankor pans sa ti garson la ki la, li pou dir, "Hey, mo dipin vinn koumsa, mo pwason vinn koumsa." Enn mirak extraordiner. Li pou ale, lorske lepin pe reste, li bien manze, lepin pe reste, li pou al kot sa gro panie, li pran so ti panie, li pou ranpli so ti panie. Li pou ranpli so ti panie, li pou dir koumsa, "Mo bizin amenn sa lamezon. Mo bizin fer mo mama kone. Mo bizin fer mo papa kone. Mo bizin fer mo vwazin kone." E la, tou ere, ki li pou fer? Li pou rant lakaz. Li pou al lamezon, tou ere, li pou rantre, li pou dir so bann vwazin, "Sali, sa va, mo ena enn zoli nouvel pou zot la, les mo rant lakaz avan." E li rant lamezon. So mama dir li koumsa, "Kifer to pa'nn manze? Kifer to'nn kit to manze? Anplis de sa, to'nn kas sa dipin la, to'nn kas sa pwason la, to'nn les sa koumsa mem?" Li pou dir so mama, "Atann. Atann, gout sa dipin la. Se pa sa dipin ki to'nn kwi lematin, to'nn donn mwa la sa. Gout sa pwason la. Se pa pwason ki to'nn griye, to'nn donn mwa la sa. Se enn lot. Li parey, li inpe parey kouma to'nn fer li, me se enn lot pwason, se enn lot dipin." Li dir so mama koumsa, "Mo'nn remet sa sink pin la e sa de pwason la, mo'nn remet li dan lame Zezi. E regard seki Zezi inn fer. Zezi inn miltipliye. sa dipin e sa pwason la. E mintnan, goute kouma li bon, goute kouma seki Zezi inn donn nou li bien. E mo anvi kontign listwar, e la, mo pe extrapol listwar enn tipe. Lamama, li pou goute, li pou dir koumsa, "Waw, sa dipin la, zame mo'nn manze sa." Zot kone ke dan Labib, ena enn plas dan Psom 34, verse 8. Psom 34, verse 8, mo pou lir li an version kreol. Li dir nou, "Goute e gete konbien Lesegner li bon. Bienere bann seki swazir so proteksion." Vinn goute konbien Lesegner li bon. Li parey kouma sa pom la. Sa pom la, mwa ki pe manz li, mwa mo kone kouma li ete. Mo konn so gou. Me eski ou konn gou sa pom la? Ou pankor konn gou sa pom la. Me ou kapav konn le goût du Seigneur. Ou kapav vini e goute, resantir Bondie. Se pou sela ki mo invit ou pou al rod Bondie. Parey kouma sa garson la. Nou pa bizin vini avek de soz extraordiner devan Bondie. Nou pa bizin prezant nou kom kelkin de ris oubien kelkin dintelizan. Non, nou vinn kot Bondie sinp. E nou Bondie pou fer bann mirak. Nou bizin donn Die e Die donn nou mirak an retour. Le peti garson, lorski li retourn a la mezon, li retourn a la mezon ranpli e ere. Seki Bondie anvi fer pou ou, seki Bondie anvi fer pou mwa, seki nou retourn ere kan nou zwenn Bondie. Kan nou trouv Bondie, kan nou goute kantite Bondie li bon, kantite Bondie li kapav fer bann kiksoz ki extraordiner pou nou. Se la ki nou ere. Linvitasion ki mo ti anvi fer pou zot, se ki zot goute. Zot pa sinpleman goute, e zot partaz boner ki zot gagne avek Bondie. Mo ti anvi priye avek zot alor ki nou pou konklir le mesaz dozordi. Bondie, nou Papa ki dan lesiel, nou ti anvi vinn kouma sa peti garson la. Pe inport ki nou ena dan nou lame, pe inport ki nou ena dan nou lavi, nou ti anvi met li dan to lame. Afin ki, Papa, ou kapav pran swin de seki nou ena. E Segner, si li ou volonte ki ou miltipliye seki nou pe donn ou. Ou fer li vinn pli bon, ou fer li vinn meyer, e ki lezot osi kapav zwir de sa benediksion la. Nou remet nou lavi dan ou lame, parski nou anvi vinn ver ou. Nou anvi vinn kouma sa garson la, trouv Bondie e goute kouma Zezi, kouma Die e bon. Alor, Segner, nou vinn ver ou, nou demann ou ki ou kapav pran nou, amenn nou la kot nou bizin. Sanz nou, koriz nou s'il le faut, me nou anvi vinn pre avek ou e gout sa boner la. Mersi, Papa, mersi pou Zezi ki mor lor lakrwa, mersi pou son amour, mersi pou tou le bienfe. Nou priye ou o nom de Zezi. Amen.